Бу күннэргэ Бэрдьиэстээххэ сэттэ көлүөнэ дьиэ кэргэн волейболга күрэхтэһиитэ элбэх өрүттээх спортивнай комплекска икки күн устата барда. Үһүс төгүллээн ыытыллар күрэхтэһии быйыл дойдуга дьиэ кэргэн уонна өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо саас сылыгар сөп түбэһиннэрэн тэрилиннэ. Күрэхтэһиигэ ыраахтан-чугастан бииргэ төрөөбүттэр, аймахтар, уруулар түмсэн, хас да нэһилиэк хамаандалара турда. Ол курдук уопсайа сэттэ дьахтар уонна алта эр киһи хамаандалара кииристилэр. Сэттэ көлүөнэ бырайыак ааптара Бэрдьиэстэ олохтооҕо Майаана Моруот буолар. Кини көҕүлээһининэн уонна республика волейболга федерациятын өйөбүлүнэн бастакы күрэхтэһии 2019 сыллаахха Маҕараска ыытыллыбыта. Оттон 2022 сыллаахха Ил Дархан граныгар кыайан 900 тыһыынча солкуобай кэриҥэ үбү ылары ситиһэн, бырайыак биэс түһүмэҕинэн барбыт. Бу продолжение грантовой работы диэн ааҕыллар. Ол аата буолана олоххо киирэн кини традиционнай уже сыл көтө-көтө буолар диэн күрэхтэһиитин эрэ ыытабыт билигин волейболун. Бу манна быйыл кыттыбыт кытыннылар сэттэ дьахтар хамаандата уонна алта эр дьон хамаандата. Бэрдьиэстээх дьаһалтатын администрациятын иһинэн оргкомитет тэриллибитэ уонна улууспут управление спорта уонна агентство по молодежной политике и спорту коллектива көмөлөһөн бэйэлэрин былааннара киллэрэн үбүнэн көмөлөстүлэр. Уонна оттон Федерация Республики Сахава спонсордарбыт, индивидуальный предпринимателлэрбит бириистэрин туруордулар. Кесарева Вера Дмитриевна биир күннээх путевка биэрдэ кыайбыт хамаандаҕа бэйэтин турбаазатыгар биир күннээх ынньалаҥы босхо биэрдэ. Дьахталларга дьэ тыҥаһанаах киирсиилэр буоллулар, круговой системанан барбыта, инньэ гынан үс хамаанда тэбис-тэҥ очколанныбыт. Инньэ гынан бile качествоны ааҕынаммыт Васильевтар дьиэ кэргэттэрэ Бэс Күөл нэһилиэгиттэн бастаан таҕыстылар. Иккис миэстэҕэ Моруот хамаандата, бу Бэрдиэстээх уонна үһүс миэстэҕэ Яковлевтар былырыыҥҥы кубок хаһаайыттара буоллулар. Онтон эр дьоннорго эрэллээхтик бастакы миэстэни Моруот хамаандата кыайда. Иккис миэстэҕэ Яковлевтар таҕыстылар уонна үһүскэ Васильевтар таҕыстылар. Онтон дьэ итоговай улахан бу икки эр дьон уонна дьахтар хамаандатын холбоон бастакы миэстэҕэ Моруот хамаандата таҕыста. Иккискэ Васильевтар уонна үһүскэ Яковлевтар буоллулар. Инньэ гынан переходящий кубок быйыл Моруот хамаандатыгар барда. Бары даҕаны уровеньмыт тэҥнэспит, бары даҕаны тэҥ оонньууну көрдөрдүлэр. Ол курдук Кудаисовтар Маҕарас, Константиновтар Мытаах, уонна оттон бу Яковлевтар, Васильевтар оттон туохха күүстээх буоланнар куруук инники күөҥҥэ сылдьаллар. Лучший игрок Новгородова Саина, Моруот командата, Яковлев Саргылан, Яковлевтар. Лучший нападающий Элла Алексеева, Алексеевтар командалара. Осетров Денис, Моруот командата. Лучший связующий Алена Максимова, Сергей Амосов, Моруот командата. Лучший защитник Селена Степанова уонна Алексей Алексеев Айтал. Перспективный игрок Күннэй Константинова, Антон Алексеев. Полезный игрок Данча Айта. За волю к победе Константинова Туяра. Лучший капитан Семенова Анастасия. Ити аҕа баһылык эппитим курдук Руслан Алексеев уонна Далбар Хотун Мария Алексеева. Бу күрэхтэһиигэ күүстээх оонньууларын көрдөрөн сэргэхситтилэр. Быйылгы күрэхтэһиигэ аҕам саастаах оонньооччулар Одун нэһилиэгиттэн 80 сааһын ааспыт Мария Кудаисова уонна Атамайтан 76 саастаах Владимир Яковлев буоллулар. Аныгыскы сэттэ көлүөнэ волейбол күрэхтэһиитэ 2026 сылга Бэс Күөл бөһүөлэгэр ыытыллара былааннанар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх.